padati pasangan laki di kuduanan ko. Nggak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cuy onde mama laki juo. Nggak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cuy onde mama laki juo. Yo balai oleh makin data kau urang sampai ko mojo badan ko tibo. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacando urang. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacando urang. Jangan lai onde majar yang pun lai di bantang bana haronyo kabara saki. Jadi urang rupanya nana dari badan puke mahadang tak mungkin talawan. Jadi urang rupanya nana dari badan puke mahadang tak mungkin talawan. Entah di mana onde masalahnya badan malang bagantung salili badan manangi denai tamanong tiang malam bilo kolah mencubokan di sana. Manangi denai tamanong tiang malam bilo kolah mencubokan di sana. Padati pasangan laki di kuduanan ko. Nggak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cuy onde mama laki juo. Nggak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cuy onde mama laki juo. Yo balai oleh makin data kau urang sampai ko mojo badan ko tibo. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacando urang. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo